Marè sommor pakerrèng pas èobbhâr, èpamèra. Èpamèra ècapo' aèng ta' katoro'. Lèn ètik padâ bân ghânèka manossa bâdâ. Dhâddhi, enga' ka akhèrat manossa nèka duwâ' macem. Bâdâ enga' lè'-kolè' bhâbâng, enga' kahidupan akhèrat, bâdâ sè nyerrep ka atè. Nasrun karo minhuma ya'budullah ala harfin. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasirad dunya wal akhirah. Dzalika huwal khusranul mubin. Tandhâ-tandhâna nèka orèng odi', tandhâ-tandhâna orèng odi' ka enga' kaodi'ân akhèrat, tandhâ-tandhâna ta' maso' ka atè. Lè'-kolè' bhâbâng odi' enga' kaodi'ân akhèrat, sampon èuji nyabâ'ân apa? Ta' kowat èuji. Atèng pentèng jhâ' nemmo kabhungaan, alo-alo. Lèna nèka. Dhâddhi, odi'na ka kahidupan akhèrat ta' maso' ka atè. Yâ, maso' ka atè odi'na ka akhèrat, jhâ' èghâbâghâ odi'. Maca salawennè sabânnè ora kobhu sè tènga. Ora budhu. Ta' nyolong motor bengkang sanèka. Sampèyan ta' ngèdhing jhâ' berrâ' orèng nyolong motor matè. Ghi' ta' tèghâ. Sampèyan mon ngabbhiyâghi maos salawat, onèng jhâ' sampèyan nèka nyolong motor bengkang. Onèng. Sobung palèng berrâ' odi' neng alam dhunnya, sobung bhândhinganna orèng nyarè jhâlân bhender. Sobung bhândhinganna, kèng orèng ta' ngèdhing berta ghânèka. Ghi' makè neng berta nyarè ngibâdâ la ghâbâghâ. Ta' ngèdhing berta. Dhâddhi orèng atobhât nèka kodhu bâdâ ghuru, tadâ' ghuru ta' dhâddhi tobhât. Dhâddhi ta' ghellem ngartè makè kabâdâ'ânna ghânèka. Bilbi sè mènta wasilat maca kitab bid'ah sapa iku. Iku can sapa bâ' ta' alako karo. Coba buktèyaghi. Sampèyan obâ, biyasa mèkkèr dhunnya, obâ mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Biyasa mèkkèr sè sakè', obâ mèkkèr enga' Ghustè Nabbhi, obâ sanèka dhâddhi sabhârâng obâ. Ghi nyonto, nyonto ka Allah Ta'ala, nyonto bisa noro' atorna jhâlânna. Nyo'on syafaat ka Ghustè Nabbhi, jhâ' wong ngatorè salam, nyo'on syafaat. Nèka kahidupan. Èngghi mangkèn manossa ta' sadar, sè bhâkal bentrok rajâ paghi' arè kiamat ta' ngèdhing berta. Dhâddhi kasimpulan odi' neng alam dhunnya, sèra bhâi odi' neng alam dhunnya, mon ta' atobhât sè ongghuwân, ta' osa paghi' mangkèn, nèka mangkèn, ta' osa paghi' mangkèn. Mon ta' atobhât sè ongghuwân mangkèn nèka, sadhâjâ kasala'anna sampèyan èsempen bi' Allah Ta'ala. Anapa maksodda? Kasala'an-kasala'an sè lambâ' ètotop bi' Allah Ta'ala, mon ta' atobhât sè ongghuwân. Rèng kasala'an-kasala'an sè lambâ' ètotop bi' Allah Ta'ala, sampèyan ta' èpakennalè, nyaman sampèyan odi' neng alam dhunnya. Dhâddhi, ngala'aghi jhâ' bhenteng. Ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Alako bhâghus sè ngabbhiyâghi sengka. Anapa? Jhâ' ta' èpakennalè sala sampèyan, bukan ta' atobhât. Sabhâligghâ sampèyan mon atobhât sè ongghuwân mangkèn nèka ta' osa paghi'. Sadhâjâ kasala'anna sampèyan sè lambâ' padhângngaghi Allah Ta'ala. Sèra sè madhângngaghi Allah Ta'ala. Sobung sè kaanjhângnga, sadhâjâ padhângngaghi kasala'anna. Rèng mon padhângngaghi kasala'an-kasala'an sè lambâ'ân, sampèyan aobâ jhâ' pas. Aobâ ghiyâ alako bhâghus, malem ta' kebbu sè nyarèna. Makkè katondu iyâ kajâ, ghibâ jhâlân, ghibâ jhâng-manjhâng. Nyo'on sapora ka Allah Ta'ala ta' bâmbu. Sanèka. Sabhâligghâ manossa odi' sèra bhâi. Mon ta' atobhât, nèka kasala'an èpadhângngaghi samponna nyabâ dâpa' ka gherrungan. Falaula idza balaghatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun, dhâbuna Allah Ta'ala. Samponna nyabâ dâpa' ka gherrungan, sadhâjâ kalakowan panjhennengngan sè lambâ', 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 ètayangngaghi sadhâjâ. Sè kènè', sè lembu, sè